man for me. Make you leave Jumbo for me. Because if you try am, if I see you with Jumbo again, I go cut your leg. Yes, I go do am for this time. Leave am for me o. Leave am for me. Why you dey shout like this? Because of your move. Your move na my own. Na me get your move. Nothing person no go see for this life. Jumbo na your own. Na me get your. Na come wetin to me. Na me get your move. Why you dey do like I just feel like say make I just stab you die now. But I just go give you one last warning. I go give you one last. If I see you with Jumbo again, you go see wetin I go do. You dey hear me so? See, I tell you. You see what I want me to do? You see the Yombo, eh? You supposed to revive Yombo. Yombo na strong man. I no wan share. Wetin be this one? See person. Oh, if you don't want divide, what do you want come do? You want, okay, leave am for me. If you don't want divide, leave am for me. No dey tell me I no squeeze this your mouth for you. My mouth for me, Mbo, make we revive Yombo. So I just come warn you. Abeg, leave my Jumbo for me. You dey hear so? Man no commit murder. See, you see what I want me to do? Two of us. You see what I want me to do? Make we, see, make we, you know poison. You know that thing they call poison. You know am? Poison. Hey, poison that. Wetin concern poison concern wetin I come do you for this place na? Shu? Because this Yombo wey dey talk like this, eh? Na foroforo. Na foroforo, na say e dey follow woman up and down. Just now I don follow this one. Just now I don carry this one. Na say e dey carry woman up and down. Eh, that one join sha. But no be go make you say make we poison na. Oh, you no know. Mbo, you no know. Just now I don carry one girl. Just now I don carry another girl. E no carry you join. No be me be wife for house. E carry you too na, Mbo, two of us. And plenty girl. Okay, okay, see. I no want wahala for my life. How you want me to run am? Yeah, we go do. You agree that thing wey you talk? I agree, I agree, I agree. Okay, I agree. We agree, we agree. We go poison Jumbo. Yeah. Make e die. Make e die. Before they go sick like 7 years first. Before e die, abi? 7 years too much. Me be like that come 4 years. Okay. 4 years. King Jumbo? Forbid. I say forbid. I forbid it. You no go fit kill me. Wetin I do Calabar juju with Warri juju? When they wan kill me, they come dey price my death. It shall not come to pass. Neither shall it stand to pass. No fashion fashion against me shall prosper. No permanent discondition. Wherever they gather by the left, they shall run away by the right. I will not die. I will never die. But I will live to declare the word of God. In my generation, Akpome, I will never die, oh, but I will live to declare the word of God. In my generation, no fashion fashion against me. I shall not die. I shall not die. What have I done? E no go happen to me. The gods are angry. Why?